Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg muaj lub npe tias tub ntsuag thiab dab me yom. Puag thaum ub ces nws muaj ib tug me nyuam ntsuag lauj, nws txiv tuaj tso nws tsev tas lauj. Ces nws txom txom nyem lauj, thaum nws tseem me mas nws kuj yog ib qho ua lub neej ntawm nws tus kheej mas nyuaj tshaj plaws rau nws ntawm qhov nws ua neej nrhiav noj nrhiav haus. Thaum nws me nrog niam hlob txiv ntxawm nyob xwb los lawv tsis hlub li lauj, ces nws txom nyem heev. Nrog zej nyob los zej tsis yuav, nrog zos nyob los zos tsis yuav, nrog leej twg nyob leej twg tsis nyiam lauj. Ces nws kuj tau txom txom nyem, tab sis mas thaum nws niam nws txiv yuav tuag yom, nws niam nws txiv kuj tau muab ib txog plaub hau rau tus me nyuam tub ntsuag ntawd los yom. Thaum nws tseem me na yom, nws niam nws txiv tuag na yom, ces muab ib txog plaub hau rau nws yom. Ces nws niam nws txiv, thaum nws niam nws txiv yuav tuag, nws niam nws txiv tau hais tias kom coj txoj plaub ntawd coj mus cuab rau nws khwv nws noj nws haus, coj mus cuab ub cuab no kom tau rau nws noj nws haus yom. Ces nws loj los nws kuj ua zog txiav taws lauj, ua zog luaj teb rau tej, mus pw zov luag tej teb lauj. Nws kuj ua tau ib lub tsev me me qaiv nyob rau nram lawv qab zog, nyob nram lawv qab zog yom. Ces nws kuj txom txom nyem thiab ces muaj ib hnub ces nws thaum nws loj tiav hluas ces muaj ib hnub ces nws txawm nqa txoj plaub ntawd coj mus cuab lauj, coj mus cuab rau ntawm lub kwj ha lauj. Thaum nws coj mus cuab tau nws xav tias, Ob, txoj niag plaub hau no nws me tag npaum no, xyov yuav cas mag tau ub no as, xyov mag puas tau, ntshe lam hais xwb xyov puas yuav mag tau thiab no lauj. Nws mus cuab rau, ces nws los tsev lauj, ces tag kis thib ib ces nws tuaj lauj. Ob, nws tuaj mus suav lauj, tuaj mus suav, ob, cas txhais lawm, ob, txog ntua ub nruj nreem xwb. Txog cas ub mas ib tug tsov loj luaj li, mas ib tug tsov loj loj mas ub, ntsuag tias, Ub, loj tam no muab tua noj kiag xwb. Tso loo mus txua yuav luag tua tus tsov, tus tsov quaj thov lauj, Ob, ntsuag lauj, thov lauj, txhob tua kuv lauj, kuv tseem tsis tau xav tuag thiab, thov koj txhob tua kuv, thov koj tso kuv mus, kuv tseem tsis tau xav tuag thiab, kuv tseem xav ua neeg thiab no. Thov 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 ntsuag, ntsuag, Ob, tua kiag xwb los tus tsov thov thov ces ntsuag tias, tus tsov kuj hais rau ntsuag tias, Ob, ntsuag, koj twb yog nyuam ntsuag yam thiab, kuv tsis xav kom kuv tej me nyuam ua ntsuag li koj thiab, thov koj txhob tua kuv thiab. Es koj tso kuv mus, hnub yog koj muaj lub neej yam pem suab, yog koj muaj kev liab siab ntxhov plawv, koj hu txog kuv es kuv mam li los pab koj no ces ntsuag xav xav ces ntsuag txawm muab niag tsov tso. Ces ntsuag rov qab los tsev lawm ces tag kis thib ob ntsuag rov qab mus suav thiab, mus txog ub, ua cas qhov nruj nreem xwb no lauj. Mus txog ub, cas mag ib tug plis, cas ho mag ib tug plis no. Ntsuag txog ntua no, tau ib tug plis mas no mas kuv tau ib pluag tsis xyaw zaub ntag lauj. Ntsuag tab tom yuav luag rho mus txua rau cas tus plis quaj thov lauj, Ntsuag, thov koj thiab os, thov koj txhob tua kuv os, kuv tseem tsis tau xav tuag thiab os, kuv tseem xav ua neeg thiab, kuv tseem xav ua tsiaj nyob thiab, thov koj txhob tua kuv os. Ntsuag tias, Tua xwb, kuv tam sim no kuv tshaib plab tsis muaj tsis noj lawm. Thov, niag plis thov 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 thov, niag plis tias, Ob, Ntsuag, thov koj thiab, yog tias lub neej yam pem suab los yog tias lub neej yam tom ntej koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, koj hu tsis txog xwb, yog hu txog kuv mam li los pab koj. Ces ob, Ntsuag xav xav ces Ntsuag kuj muab tus plis tso thiab. Ces hnub thib ob, hnub thib peb na yom, ob, Ntsuag rov qab mus suav, ub, ua cas txog qhov rawv dim ub, cas mag ib tug me nyuam dab me me qaiv, kuj tsis siab heev thiab, loj tsis tsawv, yuag yuag, plaub hau tuaj qhov peb txoj ob peb txoj xwb thiab. Ub, Ntsuag tias, Ho, koj yog tus tsiaj dab tsi, ces koj tseem los mag kuv rooj hlua thiab? Ob, kuv yog ib tug me nyuam dab me xwb, kuv yog noj yog haus raws kwj ha xwb, kuv tsis paub cas kuv cia li los mag koj rooj hlua lawm, es thov koj txhob tua kuv na no. Ntsuag tias, Tsis tau li, koj mag kuv rooj hlua ces kuv yuav tsum tua koj xwb no lauj. Dab me thov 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 los Ntsuag tsis kav li lauj. Thov thov, ob, ces dab me txawm tias, Ob, Ntsuag, koj yog ib tug ntsuag thiab, yog tias koj tso kuv, txawm lub neej yav tom ntej koj tsis muaj kev liab siab ntxhov plawv los yog nyuaj siab ntxhov plawv, yog koj hu txog xwb ces kuv yeej los pab koj, es thov koj tso kuv thiab no. Ces ub, Ntsuag xav xav lauj, ces Ntsuag txawm muab dab me tso thiab. Ces ub, npaj no ces Ntsuag rov qab cuab dua. Ntsuag txawm xav tias, Yog npaj no tuaj yog tias mag tib co kuv tua tsis tau noj li, kuv ua tsis tau, tua tsis tau siab phem lawm ces ntshe kuv ua ib siab kav liam, muab rooj hlua yawm. Ces Ntsuag txawm cuab npaj ntawd ces npaj zaum kawg Ntsuag tias yog mag, ces yog Ntsuag tsis tua noj ces Ntsuag tsis cuab lawm no ces npaj ntawd ces tag kis thib plaub lauj, Ntsuag tuaj mus suav lauj, Ntsuag tuaj mus txog ntawd, ub, qhov rawv nti ho, Coob lob nplooj coob nplooj ntoo mas pawg lug nrad xwb ub, zoo txog cas mas ib tug ntxhw ntxhua ub mas ntxhua tag no mas kuv muab coj mus muag xwb mas kuv tau nyiaj ntau lauj no ntag lauj. Ntsuag tab tom yuav rho mus tua lub ntxhw ntxhw, Ob, thov Ntsuag, kuv tsis paub cas kuv mag tau koj txoj hlua no lawm. Kuv thov koj thiab, koj txhob tua kuv lauj, kuv tseem tsis tau xav tuag li, thov koj txhob tua kuv os, kuv tseem xav ua neeg nyob thiab os no lauj. Ces Ntsuag txawm xav xav ces Ntsuag txawm rau niag ntxhw tias, Ntxhw, yog li ntawd yog kuv tso koj mus koj puas kam muab kuv qhev, puas kam muab rau kuv nyob no ces ntxhw kuj kam thiab no ces Ntsuag txawm muab tus ntxhw daws, ces tus ntxhw nrog Ntsuag los lauj, Ntsuag coj tus ntxhw los lauj. Ces ntxhw txawm coj los, ces Ntsuag txawm coj los lauj, ces Ntsuag loj lauj, ces Ntsuag txawm los mus xyaum ua liaj lauj, coj tus ntxhw nrog Ntsuag ua hauj lwm lauj, coj los nrog Ntsuag rho ntoo lauj, ua ub ua no lauj, ces Ntsuag txawm los ua lawv ib daig liaj. Ces Ntsuag thiab Ntsuag tus ntxhw nkawd lawv yeej sib hlub sib pab lauj, ua liaj lauj, ua los tau ntau niaj ntau xyoo thiab ces ntxhw los laus, tus ntxhw ntawd los laus ces, o, tus ntxhw ntawd tuag lauj ces Ntsuag txawm, o, tuag ces Ntsuag txawm muab ob tug kaus tho coj los cia ces muab tus ntxhw coj mus faus lauj ces Ntsuag nco nco Ntsuag tus ntxhw lauj, Ntsuag niaj hnub mus ua Ntsuag daim liaj, niaj hnub mus luaj ntswg liag lauj, luaj ntug liaj, qab liaj qaum liaj. Cas ub hnub ntawd Ntsuag mus ib hnub los cas los txog tsev ub, ua cas es muaj leej twg tuaj ua zaub mov txhij vog, zaub mov ub no txhij vog, nqaij qaib ci, nqaij npua ci, ub no nqaij ub no txhij vog, nqaij txhiab nqaij ci pawg lug xwb os. Ntsuag tias, Ub, tshaib plab tas no thiab noj kiag xwb. Ces Ntsuag los txog ntua ub, Ntsuag los muab noj tag. Ces Ntsuag txawm xav, Ob, es leej twg tuaj ua kuv noj ne? Ntsuag kuj tau xav thiab. Ces Ntsuag rov qab mus thiab, tag kis thib ib hnub thib ob, Ntsuag los txog, Ub, ua cas tseem muaj leej twg ua thiab? Ntsuag xav, Ub, leej twg ne, ntshe zej zog tuaj ua kuv noj pob. Ces hnub ntawd ces Ntsuag txawm mus ua tsaug rau Hmoob hauv zos na, ces Ntsuag mus hais tus twg los tus twg hais tias, Peb na, peb khwv li khwv, peb ua peb noj xwb, twb tsis khoom ua leej twg yuav tuaj ua ntawm koj noj na, leej twg yuav khoom tuaj nqaij txhiab nqaij ci rau koj noj na. Peb kiag xwb, peb twb nrhiav tsis txaus peb noj, leej twg yuav khoom tuaj ua koj noj? Ntsuag noog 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 thoob zos tas ub, ces tsis muaj ib tug ua li. Ces Ntsuag tias, Ob, no yog leej twg ua no? Ces Ntsuag txawm mus noog Yawm Saub. Ntsuag mus noog Yawm Saub tias, Ob, Yawm Saub, ua li cas pheej tab muaj ib tug neeg mus los ua mov rau kuv noj tas li thaum tav su, los txog thaum twg ces zaub mov wb ncho log tos kuv los yog tias zaub mov wb pawg lug tos kuv xwb. Ho yog leej twg ua, Yawm Saub, koj puas yuav paub, koj puas yuav pab tau kuv? Yawm Saub tias, Ob, Ntsuag, yog tias koj xav paub no ces koj mus nkaum na yom, koj mus nkaum saum nthab, koj mus nkaum saum nthab es koj muab koj tus khaub rhuab thiab cij laug zais es kom nws nrhiav kom ntev koj thiaj pom nws ntev, koj thiaj paub tias leej twg na. Ub, ntawd ces Ntsuag txawm los lawm, hnub ntawd ces Ntsuag txawm, Ub, yog li ntawd mas kuv tsum sim no. Los txog ces Ntsuag txawm muab tus khaub rhuab thiab cij laug coj mus tso nraum zoov ces Ntsuag txawm ua txuj ntawd ces Ntsuag txawm nyas, Ntsuag tus dag, Ntsuag txuj dag tias, Ub, mus tim liaj tso. Ces Ntsuag txawm nyas rau tom sab qaum tsev ces nce saum qaum tsev rau nkaum saum lub nthab. Zaum zaum ib chim tas yuav tav su yom, ub, pom Ntsuag ob tug kaus ntxhw ci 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 npuaj ci nplas xwb ces ci ua kiag ib tug hluas nkauj tawm plaws los ub, hluas nkauj tas tas. Los txog ces ua hauj lwm fab pes fo, rauv taws lauj, ua zaub ua mov lauj, ntiag khaub rhuab no cij laug riam riam no no Ntsuag ntsia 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 ub, hluas nkauj luaj li. Ua tau ua zaub mov tag ces ua rau tau tib si ces nws rov qab, tus kaus ntxhw rov qab ci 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 ces nws rov qab nkag kiag rau, nws rov qab me kiag ci pawv kiag rau tus kaus ntxhw los ub. Nws paub tias tus kaus ntxhw los ces nws paub ntawd ces nws los noj cov zaub mov ntawd tag ces nws rov qab ncaj qha tuaj mus rau Yawm Saub tias, Ub, Yawm Saub, zaum no kuv paub tias tus neeg ua zaub mov ntawd kuv noj yog leej twg lawm, es kuv los tsis muaj poj niam thiab es yuav ua li cas kuv thiaj yuav tau los nws los ua kuv tus poj niam? Ces Yawm Saub tias, Ob, me tub, kuv kuj tsis paub tias yuav ua cas thiab tab sis mas koj mus seb nws tawm qhov twg los, ces koj muab yam ntawd nws hlawv rhuav tshem kom nws txhob muaj lawm, tsheb nws thiaj mus tsis tau, nws thiaj nrog koj nyob tau xwb no ces Ntsuag xav ntxiv, o, mas lawv Ntsuag los txog ces Ntsuag rov qab ua li qub thiab. Tab sis zaum no mas Ntsuag muab Ntsuag tus kua ntxwg thaiv coj tso qhov tshiab kom ze Ntsuag lawm ces hnub ntawd ces Ntsuag rov qab zov ib hnub ces o, tawm los lauj ces Ntsuag muab Ntsuag tus khaub ruab thiab cib laug tso nraum zoov ces txawm tus hluas nkauj ntawd txawm pais nqa khaub ruab cib laug ces Ntsuag txawm ncaj qha txog ntua nthos nkaus tus kua ntxwg coj pov kiag rau qhov cub ciaj ciaj nplaim kub hnyiab tag nrho lauj. Ces tus hluas nkauj nkag tawm plaws nraum zoov los nkag plho hauv tsev, tawm plaws nkag plho nraum zoov los txog ntawd ces quaj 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 hais tias cas ho muab hlawv lawm. Tsis paub tias nws lub neej nyob hauv tus kua ntxwg xwb xwb cas koj tseem muab, cas Ntsuag tseem muab hlawv thiab ces nws quaj quaj lauj. Nws mus tsis tau cas lauj, nws chim chim thiab lauj ces Ntsuag xav tias o, kuv los txom txom nyem thiab kuv tsis muaj ib tug neeg twg yuav kam hlub kuv yuav kuv li. Kuv thov koj, kuv muab koj qhov chaw nyob ua ntsoog tag, koj mam nrog kuv nyob, kuv yuav koj ua tus poj niam lauj. Ces tus hluas nkauj nws kuj txaj txaj, nws kuj quaj quaj nws kuj tsis kam thiab lauj. Ces Ntsuag thov thov thiab ces nws kuj kam ua Ntsuag tus poj niam ces nws tsis muaj chaw mus ces nws kuj kam thiab ces zoo nkauj heev li lauj. Niaj hnub ua zaub mov rau Ntsuag noj xwb lauj, ua liaj lauj. Ces muaj ib hnub lauj, txiv huab tais tus tub, txiv huab tais cov tub mab tub qhe tuaj mus txiav zaub nyuj zaub nees ntawd lauj, txiav txiav tuaj txog tim Ntsuag daim ntug liaj, o, pom Ntsuag tus poj niam mas zoo nkauj tiag tiag lauj, puv puv qaib puv puv os. Hu, ua cas es Ntsuag es twb tsis pom tham hluas nkauj los yog ib tug neeg twg nyiam cas ob hnub no Ntsuag muaj ib tug poj niam es zoo nkauj tag npaum ntawd lauj. Zoo nkauj tag npaum ntawd ces ntshe mus qhia txiv huab tais li xwb os no lauj. Lawv ces cov tub mab tub qhe ntawd ncaj qha ya ntxiag los txog ntua txiv huab tais ces, hais, ua cas nej cov ntawm ko mus txiav nyuj nees txiav tsis tau nyuj nees li, tsis paub tias cas nyuj nees tshaib plab no cas? Txiv huab tais, qhov peb los no mas vim hais tias peb muaj ib yam xov xwm tshiab tshiab zoo heev qhia koj. Ces huab tais tias, es yog li ntawd yog dab tsi? Txiv huab tais, yog peb qhia koj, peb yuav tau dab tsi? Yog li ntawd nws puas yuav tseem ceeb? Cov tub mab qhia tias nws tseem ceeb xwb xwb, qhia koj ces koj yuav tsum nyiam xwb xwb li. Yog li ntawd ces kuv mam li muab ib leeg ib hub nyiaj ib hub kub rau nej. No ces lawv txawm ua li kiag. Mas qhia, txiv huab tais, peb mus pom Ntsuag tus poj niam mas zoo nkauj tiag tiag. Tias zoo li kuv tus niam loj. Ua yuv, txiv huab tais, koj tus niam loj es qhov ntswg los loj li loj, kaus hniav los ntxa kaus li ntxa kaus hniav chom chom, tsis nkauj txog li, pauv twb tsis tau Ntsuag tus poj niam tus ntxiv tej rov qab. Es zoo li kuv tus niam nrab. Txiv huab tais, koj tus niam nrab los pauv tsis tau thiab, pauv tsis tau tus niam ntxiv tej rov qab thiab. Zoo li kuv tus niam yau, koj tus niam yau mas nyuam qhuav pauv tau me me lawm tus ntxiv tej xwb os. Yog li ko nws zoo nkauj npaum cas no, sim coj kuv mus saib soj no ntawd lauj. Mus kuj mus no. Txiv huab tais lawv mus ntawd lauj. Mus txog ces txiv huab tais lawv tseem xauj, pom tshuaj khav ces txiv huab tais lawv tseem nce saum ntoo, pom zoo nkauj dhau lauj. Txiv huab tais thiab cov tub mab tub qhe ntawd zoo nkauj dhau lauj, sib tw nce ntoo ces nce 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 ib txhia ces poob kev lov npab los tes tas li thiab, zoo nkauj heev lauj. Txiv tais, o, zoo nkauj tag no ntshe kuv kawg tuaj txeeb ntawm Ntsuag xwb ntag no lauj. Txiv huab tais muaj txoj lub siab xav ntawd ces txiv huab tais thiab Ntsuag rov qab, txiv huab tais thiab txiv huab tais cov tub mab tub qhe lawv los pem tsev, lawv rov qab los pem vaj loog huab tais dua lawm. O, tag kis sawv ntxov ces txiv huab tais tso kiag peb tug tub mab tub qhe ncaj qha tuaj mus hu kiag Ntsuag tias, o, tub Ntsuag, mus pem txiv huab tais es txiv huab tais muaj lus yuav nrog koj tham, ces koj yuav tsum mus xwb xwb li no na. Ces Ntsuag tias, o, koj niam, txiv huab tais tso neeg tuaj hu kuv tias kom kuv mus sab laj nrog txiv huab tais no ntshe kuv yuav tau mus ib ntsis kuv mam los no. Ces Ntsuag txawm mus txog lawm, txog pem txiv huab tais, txiv huab tais tias, o, Ntsuag, kuv pom koj tus poj niam zoo nkauj heev, kuv pom xeeb yog ib tug huab tais lawm, tsim nyog mas tus poj niam zoo nkauj ntawd mas yuav tsis yog kuv tus huab tais no li. Es ua li kuv muab kuv peb tug poj niam coj mus pauv koj ib tug poj niam, es ua li koj puas kam, thiab kuv ntxiv 9 hub nyiaj 9 hub kub rau koj, thiab 100 tus tub rog rau koj, es pauv koj tus poj niam. Nws tias, Ntsuag quaj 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 quaj, Ntsuag tias, o, txiv huab tais, ntshe yuav tsis tau, niag kuv poj kuv sev lawm, ntshe yuav tsis tau. Koj cia li muab xwb, lub teb chaws no loj mus no kuv yog tus kav na. Kuv yuav huab tais kuv hais neeg twb yuav kuv hais koj tsis yuav thiab. Ntsuag los quaj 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 Ntsuag tsis kam lauj, ces Ntsuag cia li los tsev xwb, Ntsuag tsis nrog txiv huab tais tham. Tag kis txiv huab tais rov qab tso peb tug tub txib tuaj hu tias Ntsuag, txiv huab tais koj rov qab mus nrog txiv huab tais sab laj no, txiv huab tais muaj lus nrog koj tham no, es koj mus nrog txiv huab tais tham na. Ntsuag yeej nyuaj nyuaj siab lauj, ces Ntsuag mus ib tug ntsho ntsho mus txog ces tias Ntsuag, yog hais tias li cas los koj tsis kam li no ces, los yog kam los tsis kam, yog koj tsis kam li no ces wb muaj kev sib twv, twv nto peb yam, yog tias kuv swb koj tag nrho no ces kuv mam li tsis ua li cas rau koj poj niam thiab neb li. Ho yog tias koj swb no ces muab koj poj niam rau kuv thiab kuv yuav muab koj tus ntawm ko teem txim txiv yaj dab. Ces Ntsuag tias ua li txiv huab tais, koj yog txiv huab tais lawm koj hais li ko los kuv mam ua li koj hais. Ces Ntsuag los txog tsev lauj, ces Ntsuag quaj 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 lauj. Ntsuag quaj quaj lauj, Ntsuag ces xyov yuav ua li cas li lauj. Txiv huab tais tseem hais li ntawd thiab no lauj. Ces Ntsuag quaj quaj ces Ntsuag poj niam tias, Au, Ntsuag, ua cas koj yuav quaj tag npaum? Txiv huab tais hais tias kom wb sib twv no es kom wb twv peb yam no, kuv tsis paub tias yuav sib twv dab tsi thiab no ces tag kis sawv ntxov kiag thiab. Txiv huab tais ya ntxiag pem tsev tuaj, txiv huab tais ya ntxiag tso kiag peb tug tub qhe ya ntxiag tuaj txog ntua tias, Ntsuag, txiv huab tais hais tias tag kis sawv ntxov kom koj mus tso twm sib nraus no na. Au, Ntsuag quaj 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 lauj thiab Ntsuag xav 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 ib hnub ib hmo. Ntsuag xav xav, Au, ntshe kuv kawg mus cuag npawg tsov xwb lauj. Tus tsov uas thaum ub kuv muab tso ntawd, mus cuag nws seb nws pab tau kuv xwb lauj no ces Ntsuag txawm mus ncaj qha txog ntawm kwj ha, Ntsuag cuab hlua ntawd Ntsuag txawm mus tias, Tsov, koj nyob qab roob los hnov, nyob qab hav los hnov, nyob qaum roob los hnov, nyob qaum hav los hnov. Hnub no kuv yog Ntsuag, kuv muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm, thov koj los pab, thov tau koj kev pab lauj. Hu peb suab nrov nrov tag nrho, Ntsuag xav, Au, tej niag tsov no los thaum ntawd los tsuas txawj hais yus xwb, xyov tam sim no nws puas yuav muaj tiag a. Ntsuag tos tos tsis pom los, Ntsuag tig loo nrab qaum mus kiag ces tsov tias, Ua, npawg Ntsuag, puas yog koj hu kuv? Ntsuag luag ntxhi, Ntsuag, Ua, yog kawg npawg tsov. Tsov tias, Ntsuag, koj hu kuv los no muaj dab tsi yuav pab, kom kuv muaj dab tsi pab koj? Ua, npawg tsov, kuv muaj ib tug poj niam nws zoo nkauj, txiv huab tais tuaj pom es txiv huab tais yuav yuav li, es txiv huab tais kom wb sib twv, yog tias kuv twv tsis yeej txiv huab tais no ces txiv huab tais yuav kuv poj niam no, nyuaj kuv siab dhau lawm xyov yuav ua li cas. Tag kis txiv huab tais kom wb tso twm sib nraus no es kuv tsis paub xyov kuv yuav cas, es xav tuaj thov koj seb koj puas yuav muaj kev pab tau kuv li cas no ces npawg tsov txawm tias, Npawg Ntsuag, li ko xwb mas tsis txhob txhawj, kuv mam li pab koj. Nws tsis nyuaj, tsov txia kiag ib tug twm kuj mam ntev tas tas ntug ntoo ntag, txaij nraug zees zoo nkauj ntxiag ntag, zoo nraug ntxiag thiab. Ua Ntsuag cav kiag tus twm ntawd los ncaj qha los txog. Tag kis ntawd lauj, cav kiag Ntsuag tus twm thiab. Txiv huab tais tus ncaj qha nram tiaj, hu niam txiv me laj pej xeem coob li coob tuaj saib Ntsuag thiab txiv huab tais nkawd tso twm sib nraus lawm. Tso kiag sib nraus sib nraus sib nraus ib pliag, txiv huab tais tus sab sab laub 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 tod laub laub tod, nrau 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 ib pliag Ntsuag tus teb kaug txiv huab tais tus hlab pas lawm tias, Hu, cas Ntsuag tus twm txawj tom, cas Ntsuag tus twm txawj tom cas tsis tau pom ib tug twm txawj tom dua li no lauj. Ntsuag tus twm, Ntsuag tus twm txawj tom lauj. Tib kaug txiv huab tais tus hlab pas tu nrho tuag kiag lauj. Hu cheem ces ua yau lawv tias, Ntsuag tus yeej lawm no ces, Cas Ntsuag tus twm na cas tseem txawj tom thiab, yuav li cas no no lauj. Ntsuag, lwm no xav tias koj yeej lawm, tseem tshuav ob lwm na. Tag kis na koj npaj wb nrog qaib sib ncaws na. Ntsuag nyuaj siab thiab lauj. Ntsuag txog tsev Ntsuag quaj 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 ces Ntsuag xav xav, Yog li no mas ntshe kuv mus cuag npawg plis xwb, seb npawg plis li yuav pab tau kuv li cas lawm xwb lauj. Yog npawg plis pab tsis tau thiab ces ntshe xyov yuav ua li cas li lauj. Ntsuag txawm ncaj qha rov qab rau tom lub kwj ha rau yawm ntsuag rov qab mus hu, Plis, koj nyob qab roob los hnov, nyob qab ha los hnov. Hnub no kuv yog ntsuag, kuv muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm es xav tau kev pab ntawm koj plis. Hu peb suab ntawm no tag, ib pliag ntsuag yug luag tig los tsev. Plis tias, Ob, npawg ntsuag, koj puas yog hu kuv? Koj xav tau kev pab dab tsi? Ob, plis, txiv huab tais pom kuv poj niam zoo nkauj, txiv huab tais kom wb sib twv no, tab sis mas wb twv dhau ib yam lawm, kuv kuj tau yeej txiv huab tais lawm tab sis mas lus no txiv huab tais kom wb tso qaib sib tog no, es kuv nyuaj siab dhau lawm qhov kuv tsis muaj qaib, es seb koj pab puas tau kuv, yog pab tsis tau ces kuv poj niam poob txiv huab tais thiab kuv yuav raug txiv caj dab. Npawg ntsuag, tsis txhob txhawj, yog li ko xwb mas kuv mam li pab koj. Plis txawm txiav kiag ib tug qaib, txaij nraug kha ntawd, zoo nkauj tas tas txaij zees kiag tus plis thiab ntag. Ntsuag nqa ncaj qha los txog ntua tsev, tag kis ces txiv huab tais nkawd coj mus tso kiag nram tiaj thiab ntawd lauj, niam txiv laj pej xeem coob li coob ntsia lawm. Ces ntawd tso kiag txiv huab tais tus mas kaus taw mas ntev ib dos, loj li loj, haib tas tas li ntag. Ntsuag tus mas tsis haib pes tsawg, rau taw kaus taw niam qhuav ua pob xwb, zoo nkauj tsawv, txaij nraug kha ntag, txaij nraug zees thiab ntag. Tso kiag sib ncaws sib ncaws sib ncaws cas es ntsuag tus yuav mus txawj tom tas npaum li lauj. Tom kiag qhov uas chaw tuag xwb thiab lauj. Tom kiag hauv qab caj pas, tom hlab pas, tom tej qhov mob mob thiab. Tom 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 ib pliag, ntsuag tus qaib muab txiv huab tais tus tom tuag thiab lauj. Lawv tias, Hais, cas ntsuag tus qaib los txawj tom tas npaum, ntsuag tus twm los tseem txawj tom thiab, yuav cas no? Ces txiv huab tais, Ntsuag, zaum no koj tseem yeej thiab, tshuav zaum thib peb na. Tag kis mas wb sib xeem nkoj na, seb koj yuav ua li cas na, npaj neeg 10 txhij, tag kis tuaj wb sib xeem nkoj na. Yog koj yeej kuv mas koj thiaj yuav dim na, koj tsis yeej ces npaj txiav koj caj dab ntawm ko na. Ntsuag nyuaj siab heev lauj, Ntsuag txawm mus thov, Ntsuag txawm rov qab ncaj qha mus txog tom kwj ha, Ntsuag rov qab mus, Ob, dab me, hnub no kuv muaj ib kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm es koj dab me koj nyob qab ha koj hnov, koj nyob qab roob koj hnov. Es hnub no kuv muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm es thov koj los pab kuv lauj. Ntsuag hu peb suab tag ces Ntsuag yuav tig los tsev ces dab me tias, Oj, Ntsuag, koj puas yog hu kuv? Yog kawg, koj muaj kuv lus txib dab tsi, koj muaj kom kuv pab koj dab tsi? Ntsuag tias, Ob, dab me, txiv huab tais pom kuv poj niam zoo nkauj, txiv huab tais kom wb sib kheem no, wb kuj tau sib kheem dhau ob yam, kuv kuj yeej txiv huab tais lawm. Tab sis tag kis txiv huab tais kom wb mus sib xeem nkoj, yog tias kuv yeej txiv huab tais no ces kuv thiaj li dim, yog kuv tsis yeej ces txiv huab tais yuav muab kuv coj mus teem txim tim caj dab thiab txiv huab tais txeeb kuv poj niam no, yuav cas li? Kuv los twb tsis muaj neeg li, tes taw lug rug xwb, es thov koj mus pab kuv thiab, es yuav cas kuv thiaj yuav yeej thiab? Dab me, koj tsis txhob txhawj, kuv mam pab koj. Nruab dej los kuv kuj nyob dhau los, nruab nqhuab los kuv kuj nyob dhau los lawm. Kuv mam thov yawm txiv zaj laug pab koj lauj. Kuv nrog koj mus, kuv mam ua ib tug neeg pab koj ntxiv. Dab me txia kiag ua ib tug neeg thiab lauj. Ces mus thov tsov thiab thov plis txia ua kiag leej tug neeg thiab. Ntsuag lawv tag nrho muaj plaub leeg xwb, txiv huab tais mas 10 leej. Npaj sib xeem, lawv sib xeem sib xeem sib xeem, ntsuag lawv plaub leeg lawv lawv qab lauj. Ces txiv huab tais ua ntej, txiv huab tais zoo siab lauj, txiv huab tais yuav tsum yeej xwb no ces dab me hais ntawd ces dab me yeej tau mus thov zaj laug ces zaj laug muab txiv huab tais ntxeev, txiv huab tais poob deg tuag tag, txiv huab tais tub mab ntaub qheb txiv huab tais tuag tag. Txiv huab tais tuag saum ntuj lauj, ces ntsuag kuj zoo siab tias, Ob, zaum no txiv huab tais yuav tsis los txeeb kuv tus poj niam lawm lauj, zaum no ntshe kuv yuav dim lawm no lauj. Los txiv huab tais los ntshaw ntsuag tus poj niam dhau lauj, ces txawm tuag mus saum ntuj yeej tsis txaus siab li thiab ntag. Dab me yeej nyob rau saum qaum ntuj ntiaj teb qab deg no, dab me nyob tib si no yom ces txiv huab tais txawm mus hu cov dab nyob hauv ntiaj teb tuaj mus sab laj rau saum txiv huab tais qaum ntuj tias, Leej twg muaj peev xwm mus coj tau ntsuag tus poj niam los no ces kuv mam li muab nyiaj muab txiaj kom ntau li ntau tau rau nws. Hu li xws li nab los los peb tshooj los dab ub dab no tib si muaj du lug ntawd. Ces los peb tshooj ntawd tias, Txiv huab tais, cia kuv mam li ua tus mus kiag. Ces tias, Lawm Peb Tshoob, yog koj mus koj yuav ua li cas koj thiaj li yuav coj tau ntsuag tus poj niam no rau kuv? Peb Tshoob tias tsis nyuaj txiv huab tais, kuv na, kuv mus nyob ntawm ntsuag nkawd pawg taws, ces yog hais tias sawv ntxov es ntsuag poj niam tuaj nqa taws ces kuv tos ces tau xwb mas no lauj. Dab me hnov lawm, ces dab me ya ntxiag saum qaum ntuj rau ntua ntiaj teb ces tias, Au niam tij thiab ntsuag, tag kis neb txhob ntshai na, ces kuv mam ua. Ces dab me yeej paub lauj, dab me ncaj qha txog ntua. Thaum ub mas lawm Peb Tshoob mas yog tus zoo li kab luas nees thiab os. Dab me paub tag kis dab me nqa pas zoo zoo nqa qws zoo zoo tes nyob qhov twg dab me txog ntua rau siab ntso ntaus ua nws pluav tas ntsoog tas lauj, tes taw nrha ris ho ntsoog tag, pluav txev, tuag tib pob pov tseg. Ces saum qaum ntuj ces lawm Peb Tshoob rov qab txog ntua, Au lawm Peb Tshoob, koj coj puas laib? Au tsis laib li, cas cuag li lawv paub lawm li, muaj txuj zoo lawm. Cas es koj ua ko koj coj tsis laib? Kuv tsis paub li lauj, kuv mus txog ces, tuaj txog ces cuag li paub kuv ces rho qws npawv nphoov kuv tuag tib pob tsis pom tes taw nrha ris, phaj tawg tag pluav txev tas li no cas tes taw ua nkhav laus tas no li cas? Yog li ntawd tshuav leej twg? Na tias, Txiv huab tais, kuv mam li ua tus mus na, lus no mas tau xwb xwb. Na, yog li ntawd yuav cas koj thiaj coj tau? Na txawm tias, Txiv huab tais, kuv mus ces kuv mus nkaum kiag hauv ntsuag nkawd lub cub mov xwb. Thaum twg uas yog hais tias ntsuag poj niam sawv los cub mov ces qhib hauv lauj kaub ces kuv mam tho xwb na, coj tau rau koj txiv huab tais. Yog li ntawd nab koj mus. Nab ncaj qha los txog, nab txawm txiav nkaum kiag hauv ntsuag nkawd lub cub mov lauj. Dab me paub dab me tias, Au niam tij, tag kis neb txhob ua tshais, tag kis ces kuv mam ua tshais. Dab me paub, dab me maj mam muab ncau coj los pav zoo zoo hauv lauj kaub lauj, pav khov kho tib si, cia zoo zoo, coj los txawb nkaus lauj kaub rau dej npau npau txawb nkaus muab cub, nab cub. Thaum ub mas nab mas tus du lug cia li cua kab cua nab xwb. Muab nab cub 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 cub, nab siav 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 tawv hlws tas tawg pleb tas ub yug. Nab ces tawg pleb tag ces thiab cov tawg pleb ntawd kiag nab cov nplaim ntag. Ub, nab tuag tag nab rov qab txog saum ntuj. Ub, txiv huab tais, coj tsis tau li. Kuv mus na, lawv paub li paub lawv twb sim muab kuv cub ua kuv. Lawv tawv tas tawg pleb tas no ua nplai tas ne lawm, seb leej twg muaj peev xwm xwb lauj. Ub, txoj cov no mus tsis tau mas, ntshe yuav tuaj mus thov Ntxwg Nyug, yuav tuaj mus thov Lis Nyug tuaj mus hu xwb. Ub, dab me, ub, yog hais Ntxwg Nyug, yog hais txog Lis Nyug mas ntshe yuav pab tsis tau ntsuag lawm pob. Ces dab me ncaj qha los txog ntiaj teb, dab me txawm rau ntsuag tias, Ub ntsuag, txiv huab tais tsis tso tseg koj tus poj niam li ces ntshe nws yuav nyuaj lawm. Ib chim ntshe muaj Lis Nyug los hu koj tus poj niam lawm, muaj lus dab tsi ntshe yuav tau tham lawm. Tag nyuam qhuav tsaus ntuj kiag ib pliag ces hnov quaj tib suab puag pem hauv roob los xwb ces ntsuag tus poj niam, Ob, koj txiv, kuv kim kim taub hau, txawm siv vau hlua ntawd. Suab thib ob xwb ces pw nthi lauj, sab li sab lauj. Qw suab thib peb xwb ces ntsuag poj niam tuag lauj. Ces dab me tias, Ob ntsuag, koj poj niam tuag lawm tab sis mas koj tsis txhob muab nws coj mus faus, txhob coj mus pov tseg na, kuv mam li mus coj los. Ob, ntsuag quaj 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 lauj, ntsuag coj mus pw zoo zoo ces dab me rov qab mus txog saum ntuj ces, Ob, txiv huab tais coj tau ntsuag tus poj niam los txog ces lawv mas noj hau ncuav hau ntws xwb lauj, hau npias hau pev xij hau cawv hau dab tsi los hau li lauj, noj nqaij noj laj noj qaub taub ntoo ub no mas los ze ntshoo nrooj xwb lauj. Dab me mus txog li, ob, dab me paub tias Lis Nyug tus coj ces dab me txawm mus nrog zoo nrog Lis Nyug tias, Ob Lis Nyug, koj mas keej thiab ntse kawg li. Lus no koj mus coj tau ntsuag tus poj niam los lawm mas zoo siab heev zoo siab heev. Dab me muab Lis Nyug txhos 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 npias lauj, txhos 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 npias, Lis Nyug qaug qaug npias lauj. Ces thaum lawv lawv lub dus ntris uas koom haum uas zoo siab rau txiv huab tais thiab ntsuag tus poj niam ntawd, ces dab me tias, Ob txiv huab tais, paub tias hnub no nej haus dej haus cawv haus npias ub no sab lawm es cia kuv mus tus xa li nyug mus tsev. Txiv huab tais, Ob, ua li ntawd mas. Ces txiv huab tais txawm muab tau peb hub nyiaj peb hub kub rau Lis Nyug ces es Lis Nyug mus tsev. Lis Nyug qaug dhau lawm ces dab me ev ev los txog ntawm ib lub kwj ha muaj ib co xyoob nta hneev. Ces dab me tias, Ob, Lis Nyug, koj no tos kuv mus txiav xyoob fij lub pob tawb ntim koj es koj mus thiaj li txog koj tsev thiab thiaj li tsis sab sab kuv. Ces Lis Nyug, Ua li los mas no ces dab me txawm mus txiav xyoob los ces dab me txawm los fiab tau ib lub pob tawb. Fiab tau pob tawb ces fiab laij lauj. Lis Nyug, koj mus zaum hauv es kuv mam ev koj pais. Ua zaum hauv ces dab me muab zawm ncauj zoo zoo muab xov zoo zoo rau ces txog ntua tom ntej ib plas toj ces ib qho plas toj ntxhab ntxhab na ces dab me muab Lis Nyug tso dov toj ntawd ncaj qha puag nram kwj ha ces Lis Nyug nce quaj li quaj, Thov dab me, txhob no kuv muaj dab tsi mam zoo tham lauj. Quaj quaj dua ntawm kwj ha lauj. Lis Nyug, koj cia li hu kom tau kuv tus niam tij ntsuag, cia li hu kom tau ntsuag tus poj niam rov qab tau ntsuag na, rau ntsuag na. Koj tsis hu ces kuv muab koj tua kom tuag kiag zaum no ntag na. Koj tsis hu kuv tua koj tiag tiag ntag na no lauj. Ob, Lis Nyug nyuaj siab ces Lis Nyug txawm hu peb suav ces ob, ntsuag tus poj niam nyob saum ntuj rov qab tuag kiag ces rov qab, ob, rov qab los kiag rau nram. Suab thib ib ces ob, ua rau ntsuag tus poj niam rov qab zoo li xeev, xeev pib xeev lawm sab sab. Suab thib ob ub zoo li hnov kiag lawm. Suab thib peb hnov meej ntsiav lawm lauj. Ces dab me tias, Ob, Lis Nyug, koj tus nplaig ko zoo cas tau yuav mus muaj kuab tag npaum li? Hu neeg ciaj hu neeg tuag tau, sim hle koj tus nplaig kuv saib saib zoo cas no lauj. Ces Lis Nyug los Lis Nyug ruam thiab Lis Nyug txawm hle Lis Nyug tus nplaig tuaj ces dab me muab Lis Nyug tus nplaig txiab tus lauj. Ces los rau niaj hnub niam no ces Lis Nyug hu neeg los thiaj li hu tsis tshua leej lawm no na. Ces txiv huab tais thiab ntsuag nkawd txoj kev chauj cim ces no xwb. Txiv huab tais ua ib siab los txiv huab tais hu los hu tsis tau, rov qab coj tau tas thiab ces txiv huab tais ua ib siab lauj. Ces ntsuag thiab ntsuag poj niam nkawd ua neej zoo lauj. Ces thaum no ces lawv tsis paub, txiv huab tais tuag ces lawv tsis muaj leej twg ua tais ces lawv pom ub ntsuag no, tam sim no ntsuag muaj nyiaj lawm thiab ntsuag tau poj niam zoo nkauj, ntsuag los txawj xab nws ib tug tub ntsuag xwb. Ces ntshe peb muab ntsuag teeb tsa ua ib tug huab tais. Ces lawv coj ntsuag los ua huab tais lauj, lawv teeb tsa ntsuag ua ib tug huab tais lauj. Ces ntsuag ces muaj tub mab tub qhe coob lauj. Ces thaum ub cov neeg uas ntxub ntxub ntsuag ces tuaj ua ntsuag zog lauj, tuaj thov ntsuag lauj, ua ntsuag zog rau ub rau no, ua teb rau ub rau no lauj. Ces ntsuag ua huab tais lawm, ces ntsuag kuj tau ua huab tais lawm thiab. Ces zaj dab neeg ntsuag thiab dab me ces tau los xaus no yom. Ces zoo li txawm li niaj hnub yus cov neeg tam sim no los, yog yus pom me nyuam ntsuag los yus tsis txhob saib tsis taus lawv thiab, tsam muaj ib hnub luag tej ho tau ua neej zoo ces yus ho txaj txaj muag thiab. Ces tus zaj neeg ces thov muab xaus li no yom. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj.